Mwaswera bwanji lonse umwe mukuonera mibawa television creativity that does timazinyadira inde timatero gwede ndi program yake imene mukuonera mazulo pano tsiku lanu laenda mwa mtundu otani. Ine dzina langa Happy Kasinjabanda zokuta nkhani zosiyana pano pa mibawa television program imeneyi timakhala ndi amene ndithama akana zinthu zosiyana zimene zikuonetsa kuti apo paenda bwanji apo mosapyatira mmene nkhanizo zilili. Steve Kondwa Banda mnyumba muno takulandira aziko kwambiri wawa ndithu lero nda Happy anana akhala kubwera Selina akagwira ka ntchito zina ndithu wawa atengena mawe moti tiyende bwanji mubwera ndi nkhani zotani lero choyambirira muona ngati lero listi kumananso chifukwa yayi mangana kwa chuo yafe kuti khuza chanu kumangana mwaso Steve ya zizo zanthu lako amemaja misonkho ya maa mbe zimakhali choncho mwayambapo tulamulo mphamvu zimatha ndimauza pano mphamvu zimatha lamulo izi mphamvu zopatsidwa komanda adafuna kutseka mmakuwa chabwino. Steve mene tukamba pano Colin Zamba komanso Austin Gwengwe komanso Sam Kawale ali mkati petu kamba pano. Kodi inu ndiye kuti basi ukakhala pa udindo kuchoka pa udindopo uzikathera ku khoti kapena kuti ku chitoko ati zimenezo zimayendera ndi ofufuza chabwino. tini mabungu ya ICB tini mabungu tini ya polisi tini ya Financial Intelligence Agency Authority tini mabungu siyana amene ntchito yawo ndi kufufuza chabwino. so kufufuzidwa alisa mafufuzidwa chabwino. so aliyense amafufuzidwa alisa mafufuzidwa alright alisa mafufuzidwa ndithu pa nyumba kandi kuchalichi kandi kuti zimachitika amene amakupeza olakwa imakhala koti. Okay. Colin Zamba umwana ali mlembi wamkulu wakale waboma akandika chiwiri kuti amangidwe atamangidwa mu December amangidwaso yes amene ali nduna ya zachuma yakale kena ukanaka khala nduna ya za malonda Austin Gwengwe nawonso amangidwa komanso Sam Kawale umene ali nduna ya za ulimi boma la Kongereso sewa anali pasi pa boma la Kongereso vuto lathu ndimenelo kwenikweni amenewa amangidwa malinga ndi kalata chomwe atulutsa Malawi Police Service iwo mogwiza ndi SCB akufufuza nkhani yomwe inalipo ya mgwirizano wa dziko la Malawi ndi kampani inotchedwa East Bridge. Yes mankhani miyene ya feteleza idayendera nkhani yokhuza malonda soya komanso malonda afoja chabwino kuti zinayenda bwanji ndipo contract imene pakati pa Malawi East Bridge ndi SFRFM yanga na feteleza nayo pafupi 200 million Malawi contract imene ndipo anthu amene wakuwafufuza powaganizira kusagwisa bwino ntchito ofesi kuzamba ndalama ndipo ni milandu ina ndipo akaonekera ku khoti posachedwa apa ndipo kafukufuku sadati chabwino chifukwa tikachoka zimenezi SCB ndi nthambi imene ya fiscal police ikuoneka kuti khale kumangabe akuluakulu a Kongeresi Steve ikhale kumangabe akuluakulu a Kongeresi ndakana chifukwa chana amanga akuluakulu a Kongeresi kuli nkhani yokhuza 750 million yomwe adapereka ku butcher fetezo yake sadabwere dziko mesanganeki ndiofanana iyayi sizofanana kuli nkhani ya 700 ijeni makamba za 200 million chabwino indu kamba za 750 million fetezo ku butcher anthu ananyamula ndalama anachita kulemba ato pa shop ku United Kingdom alisadapita ku school ndipo sababu ko ku school achita kulemba ndithu pa shop kuti butcher iyo utenga ndamo kika butcher SCB Fiscal Police chabwino fuzimeso komanso kampanina chabwino yakunja komweko yazikwera lake kumeneko so umaiko ku East Europe yes imeneyo idapasidwa ndalama ndi dziko la Malawi misonkho ya Malawi boma la Kongeresi boma limalamulira anthu ameneyo kuliganiza kuti ndatenga ndalama ndikuyipatsa kampani imeneyoyo kuti pita ndikagule foja kwa alimi chabwino amene sizimakhala choncho zimakhala amagula foja anthu ochoka kunja amabwera ndi ndalama zawo ndalamazo zimakhala ma US dollars ndi zomwe zimatithandizira kamati chuma cha dziko la Malawi chimadalira timakamakhanza zimenezi yes kuti chimenecho chibwere abwere anthu adzagule ma US dollars akhale kuno alimi ajadze apatsa makwasha koma akuti bomali lidatenga ndalama kupititsa
kunja uyayi kuipatsa kampani momwe muno tapita ndimagule foja tainake kufoja kagulidwa mmakwacha yes ndondomeko yake inaliriyo imene so zilizo thandiza zuka Steve zithandiza manji pamene zokhauti mesa limana kufoja wana gulidwa iyayi komanso pali kampanina pali kampanina chabwino idatenga soya ndi foja kwa anthu powauza kuti apatsa fetereza osapatsa fetereza lothumba limodzi okay ndiye kampani imene zikukhunza bwanji boma izi zoti anthu ndalama zake mese zidali zomwezo zomadatenga kubomazo chabwino kodi poti kafukufuku adakali mkati yes kuti 750 million yokasiya ku UK yokasiya ku Bucha mulipo list ndepa lina iyi yomatenga mabiliyoni namba kale kumangidwa kuti adzikagula foja chabwino ndekuli iyi yomakatenga soya wa anthu ujeni foja wanthu osawapatsa ziliko masiku akubwera wa mudzungu yanga sitimakamba zinthu zabodza mudzungu yanga masiku akubwera tingoti pay kuli zinthu tione kuchitika zinthu komano munthu akamangidwa ndoganizidwa tinene imenecho ndekuti boma liyatengera ku court koti likuwalemba ma statement 48 hours isanathe akuyenera kuti apite nawo Steve tinene imenecho chokuti anthu akatengedwa tisatire malamulo timanena kuti 48 hours isanathe kusongo kukhala kumangana kofuna kukhaulitsana tikuyenera kuti pamene mukwamanga anthuwa malamulo atsatidwe bwino bwino 48 hours kena munthu atengedwe ku court ngati simukumpeza mlandu munthu ameneyo basi ntayini trutheni kokhe zimatha kuchitika kuti boma likuona kuti ndi mulandu ogwira munthu ujaso makhala ndi maloya ake fake nkhani mapita ku court court limakanaona umboni kuti kodi umboni ulipo kapena palibe kapena tipange bwanji so kapena nawo ku court akawerengera milandu yomwe akuwauza kuti takutchajani ndi milandu iyi court limafunsa kuti mukuvomera mukukana akati tikukana boma limamba bweretsano mboni kuti mukukana koma mboni ogwirika akazikapereka mboni iwe kuti maloya awa munthu woganizira zikafunsa mafunsoso pamene kena ku court limanena kuti anthu ali ndi mlandu otayankhe kapena ayi akati ndi mlandu otayankhe mlandu umapitirira akati mlandu umathera pomwe ukapitirira munthu uja amabweretsano mboni wake odzikira kumbuyo zomwe boma limanena court papitake limazapeza kuti munthu ndolakwa kapena osalakwa kuti timuganizire tinene kuti malamulo ayende madongosolo bwino osankhala kumangana ndiyenu iyayi ngati akufufuza akuona kuti panala kuika zimenezo zili mmalamulo munthu amamangidwa kumene koma akammanga malamulo atsatidwe osakalongo aponya kuchitoko komanso kakhala kuserako uli ndi ufulu omwe umapatsidwa ukuyenera kakuonana ndi loya wako kaya ngati uli ndi uli woti mankhwala ufuna mankhwala kaufuna upita kuchipata zimene zozo ufulu umene ukuyenera kutani kulemekezedwa komanso kaya tinganene kuti chani ufuna abale yako akupatse chakudya ufulu umene kutani ukuyenera kutani kulemekezedwa kupita kena ku court sanate 48 hours ukapempha belo mkaso ukapempha belo zimakhala ndi court imene zatani zakhalira koma umangidwa kongeresi nde mumangidwabe chifukwa nkhanizi zilipo zochuluka musatero mukungonena kongeresa chifukwa chani mungodana ndi kongeresi kongeresi madana naye kongeresi tayankanifunso madana naye ndikuzeni pano kongeresi sichipani chabwino ziko muno mu United Democratic Front mukapita kukaundula wazipani mukapita United Democratic Front Malawi Congress Party Democratic Progressive Party mukaundula wazipani kulibe chipani cha Congress ndi makamba za Congress Party kuli Malawi Congress Party ile pano makamba za Congress yomwe ku political party ko kulibe kwa registrar kulibe chipani cha Congress chabwino ndese ndana chipani cha koma Congress maunyo ndakubwera anthu upita kunja kuona bwinobwino mbuchare iwo amene Steve mmene tikukamba pano anthu ena ake maakaunti yawo alibe zakuachita access tikukamba pano wina wako wapita ku banki ukamuwuza kuti akaunti yanu itatseka nkhani imeneyi ikukhuza anthu 11 chabwino omwe akuganizira kuti adachita mchitidwe wina osakhala bwino ku Greenbelt adachita kusaweruzika
ndalama yakwana 36.7 billion kuyambira March mpaka na July idasowa mosadziwika bwino Green Belt Authority kupatsana ngatagwira ntchito isadagwire ntchito ndalamayo kuchoka ku account ya Green Belt Authority kumapita ku account ya ma contractor ikachoka ku account ya ma contractor kupita kwa anthu ena ogwira ntchito matumba awanthu kapena ena achipani ndikukakasha ndalama ija ndikukampasa politician wa Congress yako mabweresa so Congress so Steve ndanena kuti Congress sichipani olomuta pita mukaundula wa zipani kulibe chipani cha Congress kulibe komano akakapasa Congress chabwino mabesese ndakumva Their Financial Intelligence Authority yes anapita ku court kukapempha kuti account ya anthu 11 amene akuganizira kuti sanaendetse bwino ndalama yakwana 36.7 billion cash gate yes ku Green Belt Authority pa miyezi ya March April May June July fufu miyezi 5 almost amene wa account awo agwiridwa asapeze success yotenga ndalama iliyonse ndipo account awo ndalama ina semwe inaliko sangaitengeso panopa ili mmanja mwaboma ilikaye mmanja mwaboma mpaka na nkhani adzakambya court nayonso ACB sikusira pomwepo ikupita kapempha court lomweyo kuti wanena za account ife tikufuna no katundu wawo tisungenso amene anagulira kudzera mu ndalama zizi tisunge kani galimoto kani chochapira mbali ku nyumba kani chopukutira mbali kada banga nyumba kada gula kapeti kada gula chofunda zosezo kada gula bedi zosezo tisunge ndekutakhala kuti alibe chili chose komanso account atani ndi mmene malamulo amakhalira izizi sinkhaza akutengera bedi izizi anthu ena mathamona ngani nkhaza ine malamulo mwana ule kajo chapira mbale kajo chapira jani yes ICB akuzamena mabajira esa masunga akapempha court moyo ukhala bwanji pamene vumbi sinkhaza zimene zilo sinkhaza malamulo zilipo kibwino court likazapeza osalakwa kusogolo azawabwezera okay likazapeza olakwa zimatenga boma limagulitsa munamva bonkhana ya cash gate yes ya anthu amene milandu yomwe boma linawina katundu ambiri ndoti boma linatenga linaso lifuna kugulitsa kapena lidzagulitsa sokutsogolo kibwino so panopa tinene kuti account iko freezed guy pachingerezi timatero choncho ngati winana ndi blesser ndekuti blesser pano palibe kalikonse kumasaso wapokhala nakazwa kunza bwanyi ma blesser chimuka katundu blesser Green Belt Authority alibe kalikonse tisunge kaye komanso katundu wajiyese tisunge kaye alandidwa chabwino ublesa onse chete ndi mwana ko basi gani mukutipeza kumene ndi program ya gwere tipakapakati mosapyatira mmene nkhanizo zilili muno mu studio Steve Kondo Banda kuzukuta nkhani zimenezo mmene zikukhalekale momwepo kuti tibwerenso kuseri kwa program imeneyi tione kuti kodi tiyankhule motani khalani pomwepo. Gwene nkani zoti inu amlawi mukazimva kuti kodi zikuchitikanso zimenezo inde zimene timakambirana no program imeneyi ndipo pono timakhala ndi mkulubere Steve Kondo Banda amene amaonetsetsa zonse kuti zikukambidwa mosapyatira. Steve ndikulandirenso zomwambe wati Congress paja sichipani mukaundula wazaji wazipani mulibe chipani chimene chocho mwarero kodi muli zipani zina chabwino muli UDF muli Party muli Malawi Congress Party muli Petra muli Mafunde Democratic Progressive Party osakala Congress chabwino pakati apa taona ndithu kusinthana mawu msamba mchezo wina kuyankhula ndipo zafika pano kunena kuti yayi amene wawo afraid haya akuti akatenga chiletso kuti anzawo makusinthana mawuwa asayankhulenso zoyipa za iwo nkhani ndiyokhuza tinayikamba masiku ambuyo mukuti haya anauza otanya milandu afraid haya
president wa FAMU wapano kunena kuti abweze mawu manalankhula pa podcast ina apo mamacheza pamene pawati mawu amoneka kuti ndiowayipitsira bwino ndi pano pazomveka kuti atingakayi chiretso kuwaletsa auta Nyamilandu bwina ngalafuna kulankhulaso zina kutsogolo zokhuza haiya asalankhule ndi mmene zatilemo ndizonena kuti nkhani ikalowa mkhoti ndikuti mbali ya haiya komanso mbali ya Nyamilandu kumeneko alusa akapereka mfundo zawo akatero ndithu ngatakuona kuti aphwanyidwa ufulu umakadandaula ku khoti ntchito yake nkumasulira nkuona kuti kodi zomwe akudandaula ndizoona zomwe analankhula uyayi kapena akungomudandaula usadalakwe imene ni ntchito yachani ya khoti ndiyeno tizoona kutsogolo kuchifukwa chokuti haiya ankafuna 200 million kuchoka kwa Nyamilandu kunena kuti pa zomwe analankhula zimoneko zinawayipitsira mbiri koma ela baje ngatheka mpira ndo modzi ngokambirana moje inasomaona choncho ukambirana moje kuti pa gentleman to setimendetsa mpira alisa makonda mpira akuti Nyamilandu simungaderere kumpira yani ndi anthu awo ndi munthu wankulu haiya nawo simungaderere kumpira aliso ndi anthu awo zimene zija zimamba somabwesa tension pakati pa obsewera pakati pa owakonda owatani osewa ndakuluakulu mu mpira ndi mizwanya anayima limodzi kugwetsana kutani afuata kuti so anene kuti osewa apikisaneso lero kukhalaso dziko mukumva amene linagwedezeka so izo tosewa makhanga komano pa zina zake zofunika kungokambirana pa chifeyo amuna nena kuti izizi ifeyo sife anthu akazi ngati zinalankhulira zotere okay mbiri iyi idachitika chonchi mwina mudaganiza molakwika nthawi imeneja zidachitika chonchi fo pamasewera mpira zikuoneka zophweka lero koma tsiku lake njovu izizi zikulimba nazi zili ndi impact inake pa mpira wathu kumalawi ine ndakakonda kunena kuti mungokambirana mwamtendere pomwe padalakwika kupakhoza kugwira na manja mpira uzipitirira umabweretsa mtendere fati kapita kumpira kulibe wachipani tikapita kumpira kulibe kuti uyu ni mlomwe tikapita kumpira kulibe kuti uyu ndi mkatolika ndiye kuti njovu izi zisunthana mawu chonchi osewa ni njovu mumpira ndipo amakondedwa so pasipa padzambika anthu ena osazimvetsa mipungwepungwe siyana mukakondana pasipaso anthu anani akondana mpira uchasopita patsogolo ndoti munthu fa winayu ali ku kafu ngati membala wa kafu ndudi ndo waukulu ukaona Anyamilandu wa kafu tsono wani president osewa tofunika mu mpira fake ndikunena kuti osewa tofunika chani tofunika mu mpira so mpira apo mafunika kuti uzipita patsogolo Anyamilandu aja kuza kufuna so step angapo kuti athandize nda haiya wasa kuza kufuna ma step angapo kuti athandize nda Anyamilandu so ngati mukusinthana mawu choncho so izizi sindali zinazitenta sireni of course kumpira timati kuli ndali komano izizi Zampira. Zampira. Fair play. Itana ke uje FIFA ndio sio katika fair play. Pano kae kuti chani. Basi. So pano gwede kunena kuti anthu mukale pansi mukambirana. Ndizazing'ono. Ndizochepa zazing'ono. Osakanga takazi. Izi zosira kazi. Izi. Unless ngari kuseri kuli zinthu zina. Komano izi zosira kazi. Teni okay mnankula modern. Okay china chitika njani. Okay mafacts akase mina ndi awa. Okay teni zithe. Tipanga chivi chonchi. Chifo osewa nda Malawi. Wina alikukafa ukweza flag ya Malawi. Awaso mina kutuna zafuna sote azakuza flag ya Malawi. So akabakhoda kudana adzatukula na banji pamene tsogolo. Ngati ena ufunika kuti achike mafailo anzawowa ziyenda bwanji chifukwa watakhala afuna kuchoka kumene kucha apa bwere Malawi nzanga iwo ajaza uzanzawa uyu Malawi nzanga ndiwo andamene kwa Malawi atafuna kuti uyu mwina hayafuna pita umata uyalandi pakaja so pabwera kukhala chikondi pakati pawo kufuna kutukulana kumpira katukulana iwo ana osewasobwera kumpira atukulana Marelo as Steve. Yes. Okay. Ndithu. Muli inu mukambirana? Zampira. Muli inu mukambirana? Palibe wanyenyeka apa. Chabwino. Kodi magazano mukapena. Palibe wanyenyeka. Chabwino. Azigani ndipere. Ale sendo funika ndobachi. Yes. Anthu awira awa ali chidofunika. Ndofunika. Ndofunika kwambiri kumpira.
Nefake tonena kuti kambiranani zithemwa mtendere safikisane ku koti satani kuzichepetsa kugonja umenewo ndi gentleman. Oh yes. Yeah. Tayankhulaniso umenewo ndi gentleman. Musankhule mwa chigwedegwede ndifuna muyankhule ngati munthu tsopano ngati Steve Kondo. Yeah, kambiranani mwa mtendere. Yeah. Chabwino. Kambiranani mwa anthu amasempana. Afritu daiya ndi ajamirani. Akambirane. Mukambirane. Anthu amasempana ntuzimapita patsogolo. Koma chachikulu ndi mpira wathu pile patsogolo. Komanso nawonso awiri atukulane tizafike kuti ayi mpaka na anyameno ajapita nawo tsiku nati zaone mwina akupikisa nawo pampando office ujena afuna kupikisa nawo pampando okafu o president wa kafu. Oh yes. Training in colors, guys. Training in colors. Maneno. In colors. Steve amene akuti atakambira nani pamenepo. Steve. Ndipati ndivoice mkadina Steve imene ndithu ili yofunika kwambiri. Nkhani ya ng'amba. Pakati apa taona kuti meteorological department amene amaona za nyengo kutulusa ndithu maboma amene ng'amba yakhala ngati kuti ivute kumeneko masiku 5 akubwera patsogolowa. Ndipo zimene zikuchita affect chimanga ndi mbewu zina zosiyana-siyana. Kodi zimenezi ukuziona bwanji? Kapena ndakudulusa mu lane yako kapena Steve? Ayi. Awa ndo mamatuza kuti zikhala chonchi. Yes. Okay. Dziko lindilake la Mulungu. Mulungu ndamene amatizutsa. Yes. Ife timangopendekera kuti mawa ndipita kwakuti. Yes. Kapena ndikachoka pano ndipita ku nyumba. Zimangoendera chisomo chake kuti tanyamuka pano takafika ku nyumba. Yes. Kapena ndachoka pano ndakagona mawa ndikudzikwa kubweranso kusava chisomo chake cha Ambuye. Koma kwaniritsa zonse chimakhala Mulungu. Ife tikungoganiza kuti tidzuka mawa. Kapena ndipita mawa kwakuti. Koma matakwaniritse ndambuye kudzera mwa chisomo chomatapatsa. Exactly. So mvulayi ndi nyengo zonse zimatengera moto. Chabwino. So mvula imagwa bwino. Ayi ndizona zeni. Chabwino. Ndizona zeni. Pali zina zake timaenda kuti mpatse ulemu Mulungu. Chabwino. Moyo ungu wache wa Mulungu. China chili chonse Mulungu ngodabwitsatu. Chabwino. Umathama chona chino kumati koma Ambuye akaganza bwanji pochilenga ichi. Ikoti amaganiza morana. Ukamamvoloza ubongo wa munthu umagwirira chiro. Mtima munthu mati koma Mulungu. Koma Mulungu soma sewe. Yes, sir. So akunena kuti pa masiku 7 amene akubwerawa. Chabwino. Tikhoza kukhala ndi ng'amba. Yes. Yomwe itakhuze madera kwambira kumwera kuno chigawo chapakati. Yes. Chikwawa, Sanje, Blantyre, Mulanje, Balaka, Machinga, Mangochi, Salima, Dedza, Nchewu, mbali na Lilongwe, mbali na ya Nchinji, Yadowa ndi Nchisi. Komanso mukaonanso madera ena ngati Machinga neno kwa kwaso nchembeleza ndo. Kumene akondeka kwa kwaso nchembeleza ndo. So iyi sign yofuna kunena kuti ndi chidziwitso chokuti chipite kwa akulu athu aboma. Yes. Kuti tikhoza kukolola bwino kapenanso madera akhoza kukolola bwino. Chifukwa cha ng'amba imene yapozakwa. Leno funa kuti akhozekere masaka. Exactly. That's the point. Panopa uvotene FRA yagula chimanga chokwanira ingodikira kuti pezeso drama zina igulebe chimanga fara chimanga chilipo dziko muno. Zino zikhoza kutithandiza kuti patakhala livuto lotere ndekuti mawa anthu azaona kuti chimanga mali chilipo azapulumukira. Yes. Okay. NFRA akunena kuti chimanga agula chokwanira. Okay. Komabe afuna drama zina kuti yatagula chokera Zambia kapena. Yeah, china magula somo mwemu. Chabwino. Nkhokwe zawo zili mchimanga. Chomwe chili chinthu chabwino. Oh yes. Chimenecho achisamale. Komanso maplani omanena kuti kodi zitati zachitika. Sifo kutsogolo kusiti kudziwa. Yes. Kuzochitika ng'amba. Koma siti kuzoti pofika mwezi wa February. Mvula zikhoza kugwa moonjeza. Ndikuonongaso. So apangiretu maplani onsewo ndakambakale kuti timangopendekera kuti tikhoza kukolola bwino. Kapena sitingakolole bwino. Koma Mulungu yekha ndamene akudziwa zokuti kodi ine dziko langa ndilisamalira bwanji. Ndisamale morani. Kufika tsiku lakuti. Koma ifeyo tikuyenera kukhala ngati Nyerere. Ati Nyerere zimadziwa kuti chilimwe chikubwera. Mwemo. Chilimwe chomwecho. Amakatolera ndikukasunga zakudya. Kupangira kuti mvula ikayamba zikabisale kumasakata sakafika njala. Ndeti khumbo kuti bomalo likhala kuti panopa mmene ateremo anthu anena chonchimwa za nyengo. Ndekuti maplani okonzekera nyengo zonse zabwino kapena zoyipa akhalepo mmene akunena kuti chimanga chilipo ndithu. Yes. Langizo lomwe tingatiuze boma ndilitiro. Madzi tili nawo akhoza kukonzekera pali imeneyi. Ndi green belt ndi imeneyi mukuti. Koma kupatula zimene zonse kapena kabingwa ankalimbikitsa nkhani yakukolola madzi. Nkhani meja siya masewera. Nkhani meja ili mathandiza pa nthawi ngati inoyo. Mukakhala kuti muli ndi madamoto mukukolola madzi. Komanso zimathandiza kuti water table yanu inalowa pasi kwambiri ibwere kuja pamwamba. So ndofunikanso kuti mwina kumbali ya maplani azaulimi tikamapanga
tidzionaso tizalimbika swali minkhani yokolola madzi madzi aja kwakolola kwasunga m'madamu nthawi yotere mmatenga nkumathirira kumatani fama khalisa nthawi yes mwatero kodi anthu kuona bwinobwino kuti palipedwa buchale iwo ndikulowa ndikasiya 750 million amasuti ali anthu kuvala masuti ndithu anthu kuvala masuti kukwera ndege buchale kuchakona buchale ajambulapo steak ajambulapo mwendo wa mbuzi pamene fabuchama jamba mwendo wa mbuzi mbuzi wa ng'ombe iyo ndikulowa muno muli fetereza ndrama isuna fetereza kena gwede Steve ndifuna uthamangise pano uzipita Amalawi gwede ukambirana nkhani zosiyana mukhale pomwepo sabata yomwe ino lachinayi lino nthawi yofana na chonchi imenenso tibwerere nkhani zosiyana pano pa Mimba wa Television gwede ndiye programu yake khala pomwepo chifukwa program pano pa Mimba wa Television ngakholopete sumeya pamenepo kugwira kuti apayende bwino Max pa makamera muona makhala ndi Steve Kondo banda amene amazukuta nkhani zimene zilero munali ndine Happy Kasinja banda tikumanenso lachinali likubwerali mwakomanonse